Ma ci kɔn thokdan dee lo̱ moc kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ cɛ gɔaa kɛ ram mi la kuäär. Ram mi go̱o̱rɛ bɛ na bɛ kɛ lätdikɛ. Ɛŋu mi dee jiɛk kɛ kɔaŋ ɔ? Ɔ kui̱ jɛ kɔaŋ i̱ jɛn däk ɔ wä. Ji̱ kuɛn ɛ Baibol ɛmɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop lɔcdu kɛ ɣöö yɛn ɛ luɛŋ kɛ ɣöö cia duɔ̱ɔ̱r cia jɛ liŋ. Amɛn ɛ kuëni. Cɛ lar nɛnɛ kä Jeremiah cio̱kɛ 25, bɛth ɛn 15diɛn ɛ wänɛ kä 18. Amɛn ɛ jɛ kuëni bɛ ɛnɔm. Ca lar ɣöö nɛnɛ Kuoth Nhial yio̱kɛ Jeremiah. Kɛn liɛɛr kɔŋä gak kädä nɛmɛ te dädä ka jɛ mathkɛ ɛ do̱r diaal tin cä ji̱ jäkä kɛ. Mi wä kɛ jɛ math bikɛ yɔ̱ŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r in cä jäkä rɛydiɛn. Kä cu Jeremiah liɛɛr ka̱n tetdä Kuɔth Nhial kä jɛn cua do̱r diaal tin ca jäkä kɛ thi̱n jakä math kɛ jɛ. Kä cua Jerusalem kɛnɛ wi̱i̱ Juda kɛ kua̱rkiɛn kɛnɛ bo̱o̱thkiɛn diaal cua kɛ däk kä cua kɛ jakä day kä ci kɛn ɛ cɛɛt amɛn walɛ. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi dhɔran bi ɛ däk ɛ ɛn mɛn kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ cɛ gɔaa kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi nɛn in tämɛ South Sudan kɛ li̱w cɛ ruaak, cɛ ruaak, cɛ ruaak, cɛ nyuɔn yɛ wee tɔt. Ɛ jɛn mi nɛn in tämɛ dhɔran kɔn Nuääri cɛ ruaak, cɛ ruaak. Ŋut däk ɛmɔ ɛ jɛn kɔaŋ puɔ̱nydɛ. Duundɛ lo̱ŋ kɛ jɛ ɛnan ɣöö ba ji̱ liŋ. Ji̱n ɛ ji̱ lueekä. Go̱r jɛn ɣöö buɔ̱ydan bɛ gɔaa kä bi gɔaa yɛ päl mɛth kɔaŋ. Kɛ mi ca jɛn ɛn bal ɛ guic ɛmɛth. But ca ku lar ɛn ɣöö ŋuɔ̱p ti tɔt kɛ kui̱ jiɛcdu wurɛ. Ca lan ɣöö ji̱n imɛnh kɛ kɔaŋ ciɛ jɛn. Cikɛ kɛn kɔaŋ tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ lat kɛn ɣöö deri math kɛ pi̱w dɛn i̱ wal ti gɔw. Ce̱tkɛ mango juice, ce̱tkɛ orange juice, ce̱tkɛ avocado juice, ce̱tkɛ tomato juice. Nɔnɔ.